Ti spacco, ti spacco la gamba, se il faglio di crozzi... Cosmi, Cosmi, buonasera, che bella seranata che hai stato dedicato, grazie, che bello, la canzoncina, sì, non faccia gesti... Buonasera, stasera mi sento tanto romantico... Ma che bravo, siamo contenti per lei, eh? Sì, sono tanto romantico, c'ho anche una scatola di cioccolatini preferita mia... Ma sì, cosa sono? I soliti, i baci, i banali... I calci, tanti calci perugini, se li mangia li verani... Ah, se li mangia li verani addirittura... Ma chi l'ha mai sentito? Cosa sono, scusi, è una pallina da golf quella... Non ironizzerei su questi cioccolatini che sono di mia creazione... Ah, li ha inventati lei? Un tenero cuore di cioccolato avvolti da una croccante ingessatura... Oh, ma chissà che buoni, eh? Li spacchi col martello e poi ti ci solgono in bocca... A me ci sorgono in bocca direttamente... Ah, senza spaccarli col martello... Non ce lo faccio vedere... Cos'è? Cosa c'è il pensierino, il bigliettino... C'è la poesina d'amore... La poesina d'amore... Questo qua dice, ne ho preso una casa... E dice... La tibia è un'apostroforosa tra le parole T e spacco... Ma senta... Non si mangia il bigliettino... Ma è di carta, non si mangia... No, non è... Ah, è di marzallane? No, non è... Cos'è? In tonaco... Ma come in tonaco? Ma scusi... E' buono... E mi piace quel gusto di muraglia che si spoggia con il cioccolato... Ah, sì... Ma non aveva mangiato il cioccolato... Non chiami il cioccolato, su Cosmi... Senta, ma tutte queste dolcezze perché sono per sua moglie... Eh? No, oggi è San Valentino... No, proprio... È la festa di tutti gli innamorati... Cosmi, no... Cosmi, guardi... Che si danno i bacini... Sì, è vero... Che si toccano le guaggine... Sì, va bene... Sì, d'accordo... E se lo... No, sento... Cosmi! Cosmi! Lasci stare lì, cosa fanno gli innamorati? Non è San Valentino, Cosmi! Cosmi? Che c'ha? Si sente male... San Valentino era ieri... Sì, ha sbagliato... E tanto è allora che ci spacco la gamba? È San Faustino... Però lo lasciare stare perché ha già sofferto in passato... Ho sbagliato... Sì, è sbagliato... Sì, va bene... Ho sbagliato come una persona... Faccio il cross... No, no... Non c'è bisogno... Per noi non contano... Sì, faccio il cross... Va bene... Ma non c'è bisogno... Se ti dico che... Va bene... Faccia il cross... Attento a non sbagliarlo, perché fa una brutta fine... Ma è saltella... Materazzi... Il cross... Il cross... Il materazzi... Com'è andato? L'ha fatto bene il cross? Sì, io l'ho fatto bene... Peccato che Materazzi ha sbagliato il gol... Ma come ha sbagliato il gol? Allora... Ma come era sto rumore? Mi ha spaccato la gamba? No, ci ho staccato l'orecchio... Ma come? Ma no... Mi ha spaccato l'orecchio? Ma perché? Se sbaglio il cross ti spacco la gamba... Se sbaglio il gol ti stacco l'orecchio... Ma scusi... Materazzi... Buon San Faustino Materazzi... Ma com'è Materazzi...